Wo is er, de Mund? Hab ich nie gepasst. Also Flammenwerferöl hab ich genug, gell? Was dampft do schun runner, gell? Möchtest du aa? Ja, nicht, oder? Hey, was haben wir da schun? Jimi Hendrix. Ja, nicht der Jimi Hendrix. Und er guckt die dumm. Der Johnny, der ist die Schleicher. So, pass auf. Mein Plan ist, was ist der Plan? Wir müssen do obi. Und do hinten. Genau hinter mir. Der hört wie ein Tiger, der ist mit rein, oder? Reaktortransfer. Ja gut, bevor er kommt, mach ich lieber do rein. Depot. Aha, doch mir eine. Die Erzverarbeitung. Wir müssen jetzt mit unten. Ripley zum Depot. Bumm, ich hab ihn schon gesehen. Mein geliebter Speicherpunkt. Oh Gott, wieder so einmal. Der Mann, ich kann's wieder hergeben. Hey, du, ein Hubwagen. Klassiker. Selbst im Weltall. So, gespeichert hab ich. Da geht noch drum. Aha, sie möcht da rum. Aber erst kraus ich ab. Freunde von den Schätzchen fernhalten, haben wir gesagt. Energiefluss, aha. Ich glaub, das muss ich dann aktivieren. Da die Sung. Wahrscheinlich mehrfach, oder? Ich habe nach Ihnen gesucht. Also, Blechgewinn. Nicht mit mir, gell? Wenn man diese Formel. Nicht hier, nicht heute. Pass auf, was geht denn da rum? Da geht zumindest nix. Den Schrott, den ich nicht brauchte. 6 bi du, Niki. Pass auf. Kamerafeed. Schluss damit. War des en guter Plan? Xenomorph, reiß di zusammen. Ich brot di. Ein Schrankerl, nicht, oder? Wie schleicht sie wieder? Gott sei Dank. Alter. Und dann war die Kiste knapp. Aber is schon wieder da. Oh, Burm, da wieder lästig herummert. Pass auf, mein Plan war da hinten. Ja gut, wenn er kommt, dann brot ihn. Eine Sprengkapsel, wart einmal. Ich mein, die kann ich brauchen. Sprengkapseln brauchst du aa net. Nein, brauch ich nicht. Beim Molly. Xenomorph, stör mich grad nicht. Bin ein bissel beim Umgrasen. Erledigt. Also den ersten Schalter hab ich. So, ich brauch grad den zweiten. Tät ich sagen. Ja gut, wieder Marsch zurück. Eine Leiter. Komm gleich. Und wenn ich da aufmach, das ist ein guter Plan. Ja gut, das hört er bestimmt nicht, oder, wenn ich da rumhau. Komm ich da raus? Und? Hat der Blut oder Durchfall? Mag's ja nicht wissen. Ja gut, war Blut. Eine weitere Sprengkapsel. Ja gut, Blut hab ich gar mehr. EMP-Mine, ja gut, machen wir ja nicht. Schuldig, oder? Wenn du nicht auf Lager hast. Die Blendgranate, jawohl. Was sagt dann? Dramatik pur, was gibt nur nicht? So, da geht er noch drunten. Da bin ich da wieder. Beim Blechgewicht. Do geht schon die schlechte. Okay, Buam. Wo war dann der Speicherpunkt? War mer das? Eher da unten, gell? Scheiße. Das heißt, wir schleichen da zurück. Batterien, die ich nicht brauch. Du, so mit der Schacht, wo war dann der? Der Belix hat ein bissel besser gefallen. Der Schacht meines Vertrauens. Da war er. Und Ripley, wie schaut's denn aus? Kommst du da rein? Hättet. So, da komm ich dann. Bestenfalls bis zu vier, oder? Tät ich sagen. Dann sperren wir das da drin. Außer er kommt da rein. Da kommst du raus. Der zweite Ausgang. Moment. Goodies, mag ich wetten. Nein, doch nicht. Oh Scheiße, das läuft. Also, Ken, wenn ich bitten darf, etwas flotter. Damit ich da rumkabeln kann. Bin Kabeln-Weltmeister. Instabiles System, das los ich jetzt. Möchtest du da rein? Kann sein, oder? Hey, die Sprengkartel, mein ich, krieg ich nimmer. Ich bin wirklich randvoll. So, der Duschraum. Freunde, wir haben Saft in der Bude. Und Ricardo? Oder Wade? Oh Gott, da muss ich wieder zurück. Scheibenkleister. Ja, du heilige Bimbam. Freunde, bin ich fort. Oh, da hat er das gesehen. Der hat mich überrascht beim Duschen. Dieses Ferkel. Mein Flammenwerfer war schneller. Von wo sagt dann? Hey, Doggy. Oh, Kacke. Do, wenn er mi aussieht, dann bin ich dot. Oh ne, dot mi. Der Lump wird mi kroche. Oh Scheiße, wo war ich denn do? Do hinten. Der wird meine Schalter, muss ich alle nochmal aktivieren. Scheibengleister. Ja gut, do rum und do drunten, gell? Ja, ich soll mir hier durchsausen sollen. Wär der bessere Plan gewesen. Pass auf, der Blödsinn do, den schalt ich ab. Und Schalter Nummer 1, wo war denn der? Ja, pass auf, do komm ich wieder runter. Do war der Wartungsschalter. Muss ich grad meinen Krempel wieder nei basteln, gell? Machen wir die voll do. Im Grunde is ja wurscht, oder? Moment, den tust weg do. Okay, Buam. Wieder mal Hebel Nummer 1. Einen hab ich. Bin ich aber gleich fort. Den raub ich aus. Kommt denn do einer? Am besten finden sie es jetzt gar nicht aus. Hinfort mit mir. So, dann kommen wir wieder beim Blechgewehr raus. Okay, Ripley. Wieder do oben. Ich glaab, do drunten bei der Dusche muss ich mich durchraffe. Immer wieder kommt noch nicht drüber broten. Weil Speichern is nicht drin, oder? Wo war der Speicherpunkt? War der nicht do drunten irgendwo? Wo spricht denn? Do drin? Dort nit drum da. Bleibt aus. Speicherpunkt. Möcht ich do raffa? Nit, oder? Geh do inti. Ich mein, Benzin hab ich genug dabei. Und wie hoppst du dann do aussi? Ronny Huttig. Bei der werd ich mi verstecke. So, der Plan is, also, wir müssen wieder do inti. Oh, Baby. Hat en schlechten Tag erwischt. Zum Glück war's nit mei Tag. Chef, wie schaut denn aus? Beschissen, oder? Zieh dich mal uff, trau dich. Der kriegt doch nit gebraten. Links von mir. Ja, dann nemme mer halt. Hat die abgelenkt? Ich hoff's einmal, ein bissel zumindest. Damit er mal fern bleibt. Hätt ich gewundert. Wart einmal. Karten nemm ich noch mit. Weil ich grad da bin. Schacht, ich komme. Aber wieso? Mir schon wieder einen Schritt voraus, oder? Solang nit einer kommt. Moment, Depot, ich komme. Ja, das Depot. Mit dem Speicherpunkt. Freunde, gleich sind wir sicher.